Kita mulailah ya, kita mulai. Allah, sebelum kita membaca kitab Hidayatus Salikin yang dikarang oleh Syekh Abdul Samad Palembani, murid daripada Syekh Muhammad Saman Al-Madani dan teman dan kawan oleh Syekh Muhammad Arsyad Ibn Abdullah Al-Banjari, yaitu Datuk kita Kalampayan. Mudah-mudahan dengan berkah kitab sidin nang kita baca, nang kita dengar, nang kita kaji, mudah-mudahan kita bisa mengamalkan. Mudah-mudahan juga kita dengan mengamalkannya itu kita ikhlas, kita tenang, kita sabar, kita semuanya baik. Mudah-mudahan dengan berkat kita mengamalkan isi ini kitab. Mudah-mudahan juga dengan berkah kita belajar ini kitab diampuni segala dosa kita sebarataan, keluarga kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, juga seluruh muslimin wal muslimat. Juga mudah-mudahan dengan berkah duduknya kita di majelis ilmu, majelis yang dikisahkan ilmu Rasulullah, mudah-mudahan kita selalu dipandang, selalu diteliti, selalu diawasi oleh Rasulullah. Mudah-mudahan pandangan itu dengan pandangan kasih sayang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala bihi mana wa syekhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa 'azzim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadal abidin adaharad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wa qala radiyallahu anhu. Dan sepaling besar sesuatu yang bisa, yang memberi manfaat bagi ibadat, bagi berbuat ibadat, yang ibadat itu yang menghampirkan, yang mendekatkan kepada ma'rifat kepada Allah Ta'ala dan menjadikan muhabbah, dan ibadat itu menjadi kekasih akan Dia, menjadi muhabbah ia kepada Allah Ta'ala, yaitu menyebut akan mati dan juga mengingatkan akan Dia. Nah itulah Bian. Nah, jadi ini malam kita sedikit membuka di dalam kitab Hidayatus Salikin tentang masalah amal-amal batin.
Di antara amal-amal batin yang dikisahkan sepaling besar manfaat bagi orang nang rajin beribadat, bagi orang nang gemar di dalam ibadat, yang ibadatnya itu yang menjadikan ia ma'rifat lawan Allah Ta'ala. Apa nang sepaling ganal, apa nang sepaling besar yang dikisahkan oleh Imam Ghazali apa jasidin, yaitu banyak menyebut akan mati, jua ingat akan mati. Itulah bian. Jadi bukan hanya menyebut, jadi harus juga dengan mengingat akan mati. Nah itu sepaling besar sudah. Itu sepaling manfaat daripada di kisah-kisah nang di atas tadi. Jadi kisah nang di atas contoh kayak sabar, nang kayak syukur, nang kayak khauf, nang kayak zuhud. Nah apa nang paling ganal, apa nang paling besar, nang itu kena menghasilkan ibadat. Nang itu rajin di dalam ibadat mati. Ingat lawan mati. Nah itu. Jadi amun seandainya memanglah manusia nih makhluk Allah Ta'ala nang inya dijadiakan lawan Allah Ta'ala, kalau seandainya inya tuh ingat mati, otomatis rajinnya beribadat. Rajin pastinya inya beribadat kalau ingat mati. Tapi kalau seandainya kada ingat lawan mati, nah itu bisa jadi itu, bisa jadi. Atau seandainya mulutnya aja nih aku ingat mati, besok aku mati, tapi kada rajin beribadatnya, itu palsu ingatan itu palsu, itu kada beingatan inya kada ingat di ketika inya mengucap kata mati, kada ingat sama sekali, atau dustainya aja, atau bohong inya itu. Nah itulah pian. Jadi sangat kada bujur kalau orang mengingat mati kada rajin beribadat, sangat kada bujur. Dan kada mengatakan lagi tentang masalah kelezatan dunia, itu orang nang mengingat mati. Nah itulah bian. Jadi orang nang mengingat mati ini pastinya rajin beribadat karena ini pasti mati, bang. Dia berkeyakinan 100%-nya. Ada yang mengatakan 1000%-nya pasti mati. Nah kalau yakin sudah pasti mati, kada mungkin nang diingatakan dunia. Kada mungkin nang dikehendaki ini keenakan, kenyamanan, kebahagiaan dunia itu kada mungkin. Ya kalau bian. Kayak contoh kita beramal, kita beribadat, yakin kita tuh mati, pasti kita setelah mati kita hasil amal ibadat kita tuh ada kena, pasti ada balasannya. Apa aja itu, nang baik kah, nang setengah baik kah umpamanya nih. Ya, punya itu bersama-sama kita kerja yang setengah baik. Contohnya bisa jadi kada ikhlas, contohnya bisa jadi karena disuruh aja tuh, cuman hatinya kada ikhlas umpama, tapi nya ngaran guru nang menyuruh. Ngaran-ngarannya berjamaah tuh, otomatis boleh jadi baiknya kena tuh, ada bagusnya kena. Itu baiknya ada, kena akan datang pas matinya inya merasakan hasil daripada itu berataan leh. Itu pasti pian, jazaul ihsan illal ihsan. Kebaikan pasti dibalas kebaikan, kada mungkin bang kebaikan dibalas jahat tuh kada mungkin leh pian. Nah itu. Jadi sekarang bagi orang yang mengingat mati pasti banyak beribadat. Kita aja intinya pian. Inya banyak mengingat mati, kada mungkin sedikit beribadat tuh kada mungkin. Dan kada lagi mengesah-ngesahkan tentang masalah dunia, kada mungkin lagi hendak bermegah-megah dengan dunia, kada mungkin lagi karena sudahnya mengingat lawan mati. Ya kalau lah mati ini barang pastilah pian. Mati barang pasti. Yang kita bawa ini bukan jasad kita, yang kita bawa ini amal kita. Amal kita yang kita bawa, amal jahat, amal baik kita bawa tuh. Masalah setelah mati itu melihat kita amal kita nih. Jadi jasad kita tinggal, harta kita tinggal, bini kita tinggal, kan berataan tuh kita tinggal berataan. Nah sekarang yakin sudah ditinggal, apa nang dihimati lagi, apa nang dikencang-kencangnya lagi. Nah itu ya bahasanya tuh lah pian. Jadi amal ibadat aja lagi yang kita kencangi. Ya Allah mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan ya kalau pian. Barang pasti bang ya, kalau yakin sudah nyata juga kelihatan matinya tak. Kayak contoh kita punya orang tua, kita punya kai, kita punya datu tuh sudah beduluan mati sudah. Jadinya sudah merasakan nang kayak apa kisah di alam kubur tuh, nang didatangi 2 orang malaikat, ditanyai oleh malaikat itu apa aja, marah buka aja malaikat tak. Sudah terasa, sudah merasai nang kisah kayak itu dah. Nah seandainya umpama kita berisi orang tua, kita berisi datu baik nyaman inya, oh senang bandarnya tak.
senang lebih daripada di dunia ini kenyamanannya. Jaka contoh di sana tuh makan nang saling nyamanan, minum nang saling nyamanan, kadada nang kisah panas tuh kadada, kisah nang sedikit sakit tuh kadada. Apabila nyaman tatarusan, nah itulah di sana. Nah adapun kita di dunia ini senyaman-nyamannya kita pasti ada sakitnya, itu pasti sudah. Senyaman-nyaman kita pasti ada sakitnya. Atau sesakit-sakitnya ada aja tuh nyamannya sedikit. Nah itulah dunia lah. Nah adapun nantinya setelah mati, bagi orang yang beramal beribadat, bagi orang yang ma'rifat lawan Tuhan, itu pasti nyaman. Nyaman tatarusan. Nah itu nang kita kehendaki ya kalapian. Itu tujuan akhir kita. Kadang yang lain bang, tujuan akhir kita setelah mati. Sampai-sampai Guru Bahri mengesahkan ujar sidin, pensiunnya kita hidup, pensiunnya kita hidup pas mati. Jadi mati itu sudah pensiun. Jadi sebelum kita mati, kita begawi ya sidin. Banyak kita begawi berusaha. Gesan apa? Gesan mati. Kadangnya gesan dunia bang lah, kadang gesan dunia. Jadi gasan mati. Nah itu kita gunakanlah biar kayak umpama contoh kita berisi mulut dan kita gunakan mulut kita ini kesan ibadat ya. Kenapa jadi kayak itu ya? Karena ingat mati. Itu jadilah karena ingat mati makanya kita gunakan. Umpama itu mulut, nah, umpama itu mata, kita gunakan mata. Umpama itu telinga atau nang lain-lain, umpama nang ada di badan kita. Nah, adapun nang di luar badan sama aja juga kita gunakan. Gasan kematian juga, gasan mati juga. Nah itulah biar. Nah ini ujar sidin apa? Sepaling besar manfaat, sepaling besar manfaat bagi nang orang nang hendak rajin beribadat. Ingat akan sidin dua, menyebut mati dan ingat lawan nang disebut itu, yaitu mati. Itulah biar. Jelaslah ya. Nah itu. Jadi kalau seandainya kita adalah hendak rajin banyak yang ingat mati, ada apa? Padahal bini aku esok mati itu nalah biar. Ada apa juga lah. Bukan kita mendoakan diri kita nih mati, kadang kita nih hendak mengingatkan bahwa kita nih pasti mati. Nah kadang-kadang kita nih koler bana mengucap kata mati itu di diri kita, koler kadang-kadang takutan bang lah, takutan meninggalkan dunia, bukan takutan sedikit amal kita nih kadang kayak itu ya. Kalau kadang kita tuh mengucap kata mati, kadang hendak mengucap kata mati itu kadang kita takutan aja, takutan meninggalkan dunia, bukan takutan sedikit amal, bukan. Aturannya jadi guru kita takutan mati itu takutan sedikit amal. Nah itu Jepang aturannya. Jadi wajar aja umpama bini kita atau di sana kami besok mati itu umpamanya kayak itulah. Tapi niatan kita mengingatkan inya mati ya. Bukan jangan mendoakan inya. Mendoakan inya kok bisa lain salah paham sekolah. Salah paham gena. Nang dibaca tadi apa tak? Nang dibaca tadi tuh, ya baca tadi tuh, apa nang dibaca Quran tadi ya, ada tadi tuh, ini kadang lagi ulun, tuh ya kalau lah ngaran mati ya kalah pasti mati. Nang apa ikul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Katakan olehmu wahai Muhammad kepada orang-orang nang takutan lawan mati bahwasanya kematian alladzi yang ia tafirru yang engkau semua yang nyawa beradaan ya Rasulullah buka lari daripada mati fa innahu maka bahwasanya mati itu ya Rasulullah apa mulaqikum inya nang menyasahi ikam, inya nang mendatangi ikam. Jadi kada kau buka, kada kau lari dari kematian, pasti mati. Jagau sejaga-jagaunya atau sekaji-kajinya kau umpama berisi kajian nih, pasti mati. Pasti mati. Itulah ya. Allah, mudahan ingat aja lah kita mudahan ingat kita. Tandanya ingat ya Allah rajin beribadat, intinya kayak itu aja lagi. Ada mungkin mau ingat kada rajin itu kada pintar aja gitu. Ya Allah ya Rasulullah, barang pasti bang sudahlah pian, barang pasti. Tunggu aja tanggal mainnya kita pian, masing-masing karena kita dikubur, karena kita
masing-masing karena kita di kapan karena dimandi orang sama tunggu tanggal mainnya sudah tak pasti itu barang nang pasti sudah mau yang kecil yang besar kadang muda nang tua sama pasti kayak itu pasti nang mencabutnya tetap Israel kadang mungkin nang mencabutnya itu mah lain atau nang mencabutnya itu serangan jantung lain nang mencabutnya tuh Israel. Jadi tersangka utama amunnya mati Israel lah itu jatuh intinya. Itu tersangka utamanya Israel. Mudahan selamat leh pian. Insyaallah itu jabang, mudahan selamat ya kalap pian. Hendak kita tegah dengan kematian kita kawa juga. Kita kawa, tetap kata kawa. Karena sudah jalannya, waktunya sudah sampai ya. Biar sehat-sehat apalagi nang sudah garing-garing gini lah pian. Semat-semat sakit, semat-semat garing, nah itu. Jadi tinggal ingat aja lagi udah pian. Nah, tapi untung juga alhamdulillah tuh di dalam kitab-kitab yang dikisahkan oleh Datuk Kalampayan apa aja dalam kitab Tuhfatur Raghibin tuh seyugianya sepandasnya bagi orang yang berisi penyakit walau penyakitnya itu tercucuk jarum jasidin walau penyakitnya itu tercucuk jarum seperti halus mana lah kecil mana tuh jadi jasidin bahwa itu orang wajib bersangka baik lawan Allah Ta'ala bahwa semua dosanya sudah diampuni lawan Allah Ta'ala jadinya di situ ada harapan bahwa inya tuh masuk surga tanpa ada celaan. Nah itu tuh jadi tuh kelampayan tuh walau sekecil lubang jarum nah itu apalagi nang garing nang lain-lain tuh nah jadi bagi nang garing jangan lagi mengatakan nang kata-kata baiklah jadi nang diingatakan tuh kasih sayang Allah amunnya sudah ada garing otomatis diampuni segala dosa amun diampuni selamat pastinya insyaallah selamat pastinya itu dalam kitab Tuhfatur Raghibin itulah ya pesan Datuk Kalampayan kayak itu bagi orang yang sudah garing barang yang sakit kepala kah sakit tangan kah nah itu kan apa-apa apalagi kita bisiding sanak umpama yang sakit atau orang tua kita nang garing nah itu garing pas garingnya sampai di kematian nah kita wajib bersangka tuh wajib bersangka bahwa ini orang habis segala dosa diampuni Tuhan sudah habis bian jadi bagi kita nang hidup pang apalagi tinggal nah syukurnya pang inya tuh mati dengan keadaan nang kayak itu tuh nang diampuni dosa nah kita mudah-mudahan pun kayak itu juga mudahan kayak itu juga jadi jangan ada lagi bersangka-sangka jahat bagi yang sudah meninggalan jangan ada mau itu orang tua mau itu saudara jangan sampai ada lagi sudah bian yakin bagus sudah di sana tuh tinggal kitanya aja lagi was-was lagi nih apakah ingat ataupun gak ada lagi tinggal itu aja lagi kita adapun yang sudah nih nyamanan sudah beratan bubuhannya nang di dalam kubur nih orang tua pian orang tua ulun keluarga kita beratan sudah mati nih nyaman beratan sudah gawian kita nih bagus saja masalahnya bukan gawian kita tuh nang jelek-jelek kada kita gawian kita tuh nuntut ilmu membaca kitab membaca Quran ya kalah. Nah itu tanda ujar guru bahwa orang Tuhan yang sudah kita tinggalkan, meninggalkan kita tanda tuh orang tuh baik sudah di sana, tanda orang tuh bagus di sana ya sidin. Karena gawian kita nih sebagai anak sidin, nah gawian yang bagus kita alhamdulillah. Kan itu syukurnya. Tinggal kitanya aja lagi, tapi insyaallah lah, insyaallah gawian yang bagus menghasilkan juga yang bagus juga. Di sana bagus kita bagus. Nah, anak kita pang mudahan bagus saja juga karena mudah-mudahan ya Allah ya. Itu yang kita cari ya Allah. Dan dari karena inilah disebutkan oleh Al-Imam Al-Qutubul Ulum Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala akan zikrul maut pada bab mengingat masalah mati yaitu ibadat yang batin itulah ya pusat segala ibadat yang batin pada pasal yang ke-10 itu pasal yang ke-10 pada menyatakan zikrul maut. Adapun zikrul maut yakni ingat akan mati maka yaitu sifat yang terpuji yang dituntut yang dicari-cari
yang diharapkan oleh hukum syara bagi orang nang Islam nang hendak parak lawan Allah Ta'ala. Nah itulah bian bagi orang nang hendak dekat lawan Tuhan, lawan Allah, mestinya mengingat lawan kematian, mesti ingat mati. Mun kada ingat mati berarti tahu parak ke mana kira-kira tak, parak ke dajjal kah, parak ke dunia kah, kan kayak itu lagi tinggal. Jadi sampai-sampai jadi guru bahri mengesahkan apabila seandai orang ya sidin kita ingatkan tentang masalah mati, inya kada hakun, inya kada nyaman atau inya kada hendak diingatkan tentang masalah mati, oh berarti lain arahnya sudah. Berarti inya dekat tu bukan lagi dengan Allah, nang inya dekatakan tu dunia atau nafsu ya sidin, atau nafsunya. Nah mudah-mudahan kata kayak itu kita lah. Jadi seandai ada orang nang mengatakan tentang masalah mati, aturannya berterima kasih kita lawan orang tu yang kalau aturannya kayak itu, berterima kasih dalam-dalam kita lawan orang itu punya kita tuh diingatkan tentang masalah mati ya kalau. Jadi kawan nang kada hadir kena umpamanya pada esok ikam 7 hari mati itu lah. Ayo kita apa niatnya kita mengatakan mati ya, kalau bukan mendoakan inya mengatakan mati. Ya, tapi jangan juga bang kalau pernah salah paham kan ngalih pulang apalagi jadi guru ya iam sudah iya jadi guru ikan besok mati ya iam jangan juga ya Allah kalau pernah jadi bujuran ngalih pulang lah tapi insya Allah mau mati selamat insya Allah kayak itu lagi udah biar mati ini barang pasti bang sudah jadi hendak ditahan ataupun kada tetap mati juga. Ini kita harapkan amunnya mati Tuhannya selamatkan selesai sudah. Itu jangan dikehendaki oleh si hamba yang Allah biar. Kada lagi menghendaki yang lain itu aja gini ya kalau kita kehendaki. Amunnya sudah sampai masa waktunya mati itu aja kami minta sebuting selamat. Itu aja. Selamat bahagia selesai. Kada ada yang lain ya kalau kada ada biar. Kada ada yang lain. Biar aja kita jasad kita lemah. Ada apa banyakitan nggak ada bapak. Miskin nggak ada jadi masalah juga bang, nggak apa-apa yang penting selamat cukup sudah yang selamat karena insyaallah bian bagi nang orang nang rajin ibadat toh kena hanya tetap rasa kena sudah mati duduk mengetek nah dalam kubur sudah menikmati bujur juga jadi pian guru jahan hanya bucap bujur dahulu kada bucap sama sekali masalah bujur yang tak di dunia maka dipadahi ayo beribadat, ayo pengajian, kada mau kan. Sudah mati maka hanya tahu dirasa. Tapi kada kawal lagi sudah berboleh. Ke dunia ini nak kada kawal lagi sudah jatahnya selesai itu. Tapi nah itu kasihan ya kalau kasihan benar. Tapi mudah-mudahan ya kita berisi kesadaran sebelum mati nah. Jangan sampai sadar setelah mati, jangan sampai itu. Dan firman Allah Ta'ala, kalamnya Allah Ta'ala, kalam Allah Ta'ala pepadah kita berisi Tuhan adalah qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kata olehmu ya Muhammad bahwasanya mati yang engkau lari, yang kamu semua umatmu itu lari daripadanya, maka bahwasanya itu mati akan mendapati oleh kamu berataan. Akan mendapati akan kamu seberataan. Nah itulah biar. Barang pasti pun, barang pasti kematian, barang pasti. Jadi jangan kamu sudah mati pasti sudah. Jadi nang kada pasti itu jangan dimacam-macami, jangan dikukuati nang kada pasti itu. Harta nang kada pasti jangan dikuati, mun itu kesan dunia. Tapi kalau itu kesan akhirat silakan. Anak habis-habisan silakan bagus lagi. Ada jadi masalah. Ngerinya pangpiannya habis-habisan kan apa-apa tuh ini gasan ini juga kada gasan kita juga ya kalau lah gasan orang itu juga kayaknya kada gasan kita. Jadi siapa nang bajari ya, siapa nang menggunakan harta itu gasan akhirat. Amun inya mati nang menikmati siapa inya nang menikmati. Setelah inya nang menikmati kan abah umanya menikmati kan hanan ayo bagusnya biar semakin banyak semakin bagus ya Allah biar semakin banyak tuh semakin baik kan salah pang ya kalau lah tinggal kitanya aja lagi kita bawa kemana ini harta kita awak kita ya kalau lah ya kita bawa ke dunia habis kita sakit kita
Amunnya kita bawa ke akhirat, insya Allah untung kita, insya Allah untung insya Allah. Nah, lagi sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sudah papadah Tuhan, sudah kalamnya Allah Ta'ala, sudah dah. Nah, yang kedua pulang papadah Nabi kita pulang. Ini dua puting ini sawat kada pasien terlalu lah. Dengarkan baik-baik lah biar kalamnya Rasulullah. Dengarkan bujur-bujur. Sabdanya Rasulullah, aksiru zikra hazimil ladzat fa innahu ma dzakarahu ahadun fi dhaiqin min al-aish illa wasa'ahu alaih wala fi sa'atin illa dayyaqaha alaih. Artinya banyaki gitu jegin. Banyaki olehmu menyebut akan mati, jua mengingat dia. Yang memutus akan mati itu oleh kelezatan dunia. Yakni banyakkanlah oleh kamu mengingat akan maut. Yang maut itu menghilangkan kelezatan tentang dunia. Nah, jelas salah biar. Jadi jangan senang, jangan ketuju-tuju, jangan terlalu nyaman menyamani dunia. Hati-hati ya kalau datang dunia ini, hati-hati. Tipu dayanya kuat ya kalau biar. Gombalannya harat, hati-hati. Ini gombalannya tuh apa? Karena gair mati, kada hendak mati. Nah itu sudah. Itu gombalannya tak. Itu mah sudah orang kena racunnya lezat dunia itu kada mau mati, kada hakun mati, kada hakun. Padahal mati itu pasti ya kalau lah, pasti, cuman yang kada mau, kada hakun. Nah, amunnya kada hakun sampai waktunya mati, sakit hati itu pastinya kena. Sakit hati itu sakit panar, sakit panar, sakit mata pisah lawan yang dicintai pun. Ya kalau lah, terpisah dengan yang dicintai. Umpama contoh, beisi harta di rumah, dicintainya kada mau digunakan ke sana akhirat, mati kena itu, habis sam. Sakitnya luar biasa pun terpisah dengan orang yang dicintai. Nah, jakanya inya nang mencintainya itu Allah Ta'ala atau Rasulullah dicintainya, nyaman panamunnya mati. Bertamu panglawan Allah Ta'ala. Ya kalau lah bian bertamu. Ada nang dikisahkan dalam kitab Ihya Ulumuddin Nabi Ibrahim alaihi salam. Ujian Nabi Ibrahim alaihi salam. Ujian Nabi Ibrahim. Masa jaka bahasa kita itulah, masa orang nang dicintai itu dicabut nyawanya. Lalu dijawab langsung Allah Ta'ala, ya Allah Ta'ala, hanya ini aja jalan untuk yang dicintai bertamu dengan yang dicintai, itu mati aja jalannya. Apa aja Nabi Ibrahim? Sekarang jabut jasiden. Itu Nabi Ibrahim, sekarang jabut jasiden. Jangan batu tundaan lagi dicabut. Itu orang tahu dicinta sudah. Orang tahu dicinta lawan Tuhan, lawan Allah Ta'ala. Nah sekarang kita aja lagi kayak apa lah biar tahu cinta, kakak tahu dicinta. Ya Allah, ya Rasulullah. Mudah-mudahan kuat ya Allah, mudah-mudahan teguh ya. Mudah-mudahan kuat ya Allah. Maka bahwasanya tiada menyebut akan dia oleh seseorang yang di dalamnya picik itulah ya. Yang di dalam kesulitan daripada kehidupannya, melainkan meluaskan ia atasnya. Nah itu. Jadi orang yang menyempitkan dunia aja nang bisa mengingat mati. Amun orang masih nyaman-nyaman tentang masalah dunia, senang beladat-beladat dunia, itu kadang ngalih. Ini Nabi kita seorang, Nabi kita sendiri yang mengesahkan. Kalaunya itu orang senang beladat tentang dunia, yang diingatakan dunia aja, usaha aja, kadang mengatakan amal ibadat, nah itu ngalih mengingat mati dan kada hakun mati, kada mau mati. Kada hakun matinya, kada hakun, kada mau matinya. Padahal mati itu pasti ya kalau biarnya kada mau kah, biarnya lari kah, biarnya menangis darah kah. Nah kalau sudah Israel datang sampai jalan waktunya cabutnya. Nah itu mudah-mudahan barang nang pasti ini bujur kita yakini ya kalau. Mudah-mudahan barang nang pasti, mudah-mudahan bujur kita yakini itu ya kalau apa itu mati. Mudah-mudahan kita yakini tentang kematian. Mudah-mudahan ingat selalu ya kalau biar
Apa lagi sudah ya kalau. Dan tiada menyebut akan dia oleh seseorang yang di dalam luas kehidupan, melainkan memijak atasnya. Ya kalau lah, melainkan sempit atasnya. Jadi maunya orang kehidupannya luas, nyaman, nah itu. Jadi sedikit aja keingatan dengan mati itu. Mati itu jarang diingatinya itu. Tapi kalau disempitkannya tentang dunia, nya kata tapi senang masalah dunia, kalau datang dunia itu nya kata tapi hakun kita mau, nah itu otomatis kena itu ingat mati itu nya tak kuat dengan mengingat matinya itu insyaallah telabian. Dan lagi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satu lagi lapian papadah Nabi kita nang kita ingat-ingat akan mudah-mudahan ingat. Lau ya'lamul bahaim minal maut ma ya'lamu ibnu Adam lama akalatum minha samna. Jikalau tahu binatang daripada maut seperti yang mengetahui akan dia oleh anak Adam, niscaya si anak Adam tiada memakan kamu daripadanya akan satu minyak samin. Itulah biar akan sedikit pun makanan kada akan bisa makan. Amunnya anak Adam itu tahu tentang masalah mati. Itulah ingat tahu kayak apa kisah mati itu, nang dicabutnya, nang kayak apa keadaan sudah mati, tahu itu nya kada harapan makan lagi. Ya Rasulullah ini anak Adam tuh kada harapan makan lagi. Jadi apa? Beribadat aja gawian. Kan itu telah amun tahu, amun ingat ya kalau nih tuh ya Rasulullah ya kalau. Ya Rasulullah mengisahkan, tapi untung banglah jakanya Allah Ta'ala tuh nabian melihat akan lawan kita kisah kawan kita mati kah, atau di keadaannya setelah mati kah, tahu kita ini tak bisa kada kawin lagi, bisa kada hendak lagi bini dua ya malah ibadat aja gawian men, kada ada lagi nang kisah hendak berusaha anak 4 bagawi kada ada lagi untung ngejat hijab gitu nah, untung benar. Tapi ya sesambilan juga ya kala sesambilan kita menjalankan ilmu yang kita pelajari ini nah kita ingatkan walau kita kadang melihat langsung ya kala, tapi kita melihat dengan iman ya kala lah biar kita dengan percaya nang bujur-bujur kita percaya nang dikisahkan lawan Allah Ta'ala juga lawan Rasulullah. Dan mungkin dua itu berdusta tu kada mungkin. Apabila kita mengatakan itu ada sedikit dusta atau ragu kita, berarti iman kita tuh patut dipertanyakan. Jangan sampai itulah, jangan sampai kada diperbaiki. Kalau nya kada diperbaiki sakit kena di ketika mati kena. Jangan sampai kayak itu. Jadi perbaiki bujur-bujur, imani baik-baik ya, kalau 100 kah 1000 kah. Yang penting bujur-bujur iman ya, kalau kuat. Yakin mati pasti selesai sudah tak. Namun sudah yakin mati pasti banyak ibadat, selesai sudah. Ibadat banyak, karena insya Allah ibadat itu ada aja karena nang menghampirakan kita lawan Tuhan kita, ada aja karena nang menghasilkan mau di manakah. Seandainya contoh kita punya ibadat sembahyang, ada sing parakan kita lawan Tuhan, tapi kita ada ibadat yang lain kayak baca Quran enggak, di mana-mana kan ada aja karena ada kita nang terkait tuh kita lawan Allah Ta'ala, tapi banyak jangan dikurangi biar makanya kita semalam Ramadan tuh tamat sebijian Quran imbah Ramadan. Jangankan tamat sehari kan bisa kada lagi sejus dahulu sejus. Nah ya antiknya tuh lah Ramadan nih, tapi mah Ramadan nih don selalu gitu nih, turun tancap modelnya, kadingat lagi dimatilah model. Tapi kada pang itu orang di sini kada insyaallah yang Ramadan sejus Syawal nih 3 kira-kira ya kala 3 lembar ya kala 3 juz yang lah tingkat mati yang alamin tahu bisa batu untung ini ada yang mati kan kira-kira ya kala ada kah tahu selesai
Intinya itu bagi kita nang belajar tentang masalah ilmu agama, yang dari guru-guru kita yakin pasti mati. Nang kita pinta mudah-mudahan selamat selesai sudahlah ya. Apabila ada apa lagi sudah. Ya kalah. Kenapa jadi kayak itu ya? Karena gawiannya bujur aja. Gawian kita nih pas saja gitu nabian. Kada menyala-nyala. Nah lain gawian kita menyala-nyala hanya kita takutan. Janganlah lah. Takutan kita mau gawian kita ini menyala-nyala. Jadi jangan lagi menyala-nyala, harus bujur-bujur, harus gawian tuh nang bujur, ya kalau lah, nang benar nang kita kerja tuh. Amun sudah benar kita kerja, aman sudah kita. Apabila mati kada jadi masalah lagi sudah, lah biar ada apa lagi. Tinggal kita nyatakan, ya Allah, ulun gawiannya bujur sudah, ulun jalankan syariatnya nang kayak ini sudah ulun jalankan. Adapun kisah mati urusan pian. Betul, kada mau urusi lagi masalah itu. Kada mau urusi lagi karena kita bujur aja jalannya kita bujur aja. Nah ya Allah sekarang tolongi ulun, mudah-mudahan istiqamah ulun diisi jalan yang bujur ini. Ya, itu aja lagi tinggal. Itu aja lagi lah biar nang dikisahkan dalam Quran dah baca fastaqim kama umirta wala tattabi' ahwa'ahum. Ya Allah, fastaqim kama umirta wala tattabi' ahwa'ahum. Fastaqim kama umirta, maka istiqamah engkau dan jangan sampai engkau mengikuti hawa nafsu. Biar nanti kisahkan oleh guru itu ayat jasidin seakan-akan kita mau umpati nang di atas kita yaitu guru kita. Punya kita tuh mau umpati ujar guru kita sama kita mau umpati ujar Allah Taala. Man ata'ani faqad ata Allah ya Rasulullah kayak itu ya kalala. Siapa nang taat lawan aku ya Rasulullah sama nya taat lawan Allah Ta'ala. Nah sekarang seandainya ada itu guru kita, namun kita taat lawan guru kita, sama kita taat lawan Rasulullah juga. Sama. Nah itu jatuh ya kalau lagi fastaqim gak mau kita wala tattabi' ahwa'ahum. Aman sudah kayak itu aman. Jadi kada lagi mikirkan tentang apabila mati itu jangan dipikirkan lagi udah. Pasti datang aja juga kena. Wa imma di mana-mana tuh kada tahu ya lah. Itu mudah-mudahan lah kita mau mati selamat intinya itu aja. Kita mati selamat itu aja intinya mudah-mudahan. Okay. Nah, sampai situ aja gitu lah biar mudah-mudahan dengan berkat dibacanya kitab Hidayatus Salikin yang dikisahkan oleh Syekh Abdul Somad Palembani lah biar bukan ulun namanya Sidin namanya kan. Mudah-mudahan kita paasian seberataan dan kita bisa menjalankan ilmu yang dikisahkan lawan Sidin. Mudah-mudahan kita selamat dunia, selamat akhirah, diampuni segala dosa zahir batin, keluarga kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, juga seluruh muslimin wal muslimat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka bihusnil khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.